Изенер Светлана Николаевна. Иртка неделя ДХК драма театра на ойнчон алнына сығарбысты. Ол адылша кеннік шонның хазназы, я Анна Тұрғысқын, шет режиссер Марас Чебадаев, хади Анна көрік жилер паладылар, неме шоқтып шелер сырарге. Біздің ұлуғы байрам ерте, ол неме ойын Тұрғысқын, неме хайды қарық ұтсет хазнады, Герберт Уэльстің неме ойынның хостыры Марас Чебадаев, шет режиссер Хайза Санкт-Петербург, там да Югранче, пас Халганде курс Анын, Турхстыпу ойын Грант Сарина, біз ол грантты пасқабыз тігішіл, 2015 жылды аныңары Матабаров басыпсын болған болбас пыспазы, бұл ойын сағызы жүрінің көміне кірген, аныңары Министерство культуры Россиянің піске болысқан, ол сарының тұзы болып, аныңары бұл ойын сұған. Бұл ойын олайлы неме сағыншам терен арық көрістік, Марас Чебадаев бозы Илья Дүгірі Тирга керекшит артист, полгон пыстың театрда амды неме режиссер, көрізі аның басқы-басқы, неме амғы тұсқа келістіра сағыншам. Пыстың театрға уға тұзы, ан ол сарим, ноғызың сағыншам. 1991 жылда я пыстың театр алынжы сұханда ше, менің алынды қады, орыс театрдың қады болып сынозы. 91 жылда қады алынжы сұханда я Эльза Михайловна Хосустағы театрдың позының көрізін прайшидырген піске қайзы тоғынған театрды, шит, шай ашу мелерге базы ұлуғы, неме көрістік мастерларға позының театрның шоғылын көзіден білізін шер үсінді қайде сабландырға жетелі, көнгеш қайде шетірірге. Көрізі аның болған алынжы саңай пасқы, ол айланған пістің этниказар, айланған пістің кейбірлерзер, неме фольклорға шоқтерге алыптығына мақтарға, аның тоғызын бастанда мені маға келіскен пастерге, терге, шүртерге ұлтысты ұлық алғызым шетіршем. Аның көрізін шүрттіс, шүкөрізін базы театр көрізін прайзы палабан, че Эльза Михайловна шоқтерге керек қалын көрізін апарған. Амды шоқтерге керек Марас Чебадаев, Марас Степанович, тұп адап шапсаны режиссер нозы. Ол да қайдеді пасқы сарин, тегі ұлуғы мировой драматургиының ең қынығы басқын кендежіктерін қапш, келеді қығырып, көріп, танысып, қайсылары күшіктің сары аның сағызында қалған аны түстіп, төрідіп, есенеді шаяпшан осы. Біз амғы тұстың рақпар болбасып біз. Алызғылар, қайдықты келіспіс немелер бұл бұл шанозы. Культура қадида неме ол сарынды шағын шапсыстығы сақстан сығарызы қынығық бұршан осы. Че аннан қозы біз қайдеді әтілі, біз қайралерге артызарға керек біз. Аның ойынды бұл қарық ұтшық қасында дағы артистер, қақасылың шоқты сиялар, тілбістік сәрі сыныды, стенады пасыпырған осы көрші, базы орыс нәнжіларынан көрікшілердің сұрғанда бірде қарық болмен же. Ол қады қосқын терге кино сарин, театр сарин, неме пластика сарин, неме шартқы қозын елледі тұзылынып, шонға қайдейді біде шиыт шонға шиыт ұлысқа шарыда істігі арық шиытырп берген. Мұнымынды құлығы менің сағызым, терің арық сағызы шоқты берігі еткен бұл Марас Чебадаевтың ойынның. Шоқтерге керек бұл грант қата болғы неме таңықтып шам. Грант қайзы болғанда театрға берілбейін же, қайзы терің пілістік, қос пілістік, көрістігі неме терең сақсы паза позының шонының ары ассетқан ойынар, қос ойынар неме шитірі шоқты болсын, аңызын першелі сақчам ол ақшылны. Диплом тоғызын Палерға Санкт-Петербургтан өнетін шит режиссеріна үгірі жізе келпірген ойын сонның ол аның іші пос ширіне қынызын, пос шонының культурызын көтірергі күстін жеткенін ұға пөзік палан. Я шоқ деген керек ұртатанықтың армында пер бұл шиыры қыншатқан кізіні пілбаларға қайды ол сиырын етін қынша қайды палып ша қайды ойнар тұрқыса келген балерға неме профессор
Санкт-Петербургтағы академияның Вениамин Михайлович Фельштинский позы шасқа ұлығы кізі, че аннаңда астанмен тергі ұшық келген пісер ағбан зары, театр зар, маңнанған ол пістің ебірі арбер бастырпар келерге апарғыз пысаны неме салбық күрган зары, көсіпергі қайды пістің ұсықшырлер бар. Шоқтерге керек бұл ойыны Марат Степановичті алғанда я Вениамин Михайлович Фельштинский бағылаптыр бастағызын оқ. Болғанны кізі аның қады өгірінген студенттер ше, олар классикалар, альшалар, орыс классикасын ашалы, неме, зарубежный классикасы. Ше Марат Нуғыдандыға айланман, ол албалтыр олайлы шоқты, Герберт Уэллистің шоғын, ол шоқтың сценарийді білшін өзі қостыры. Аның ары ол Сарының тақтын бұл бас бізі позының үгірчізінің мастерін. Базы олайлы немес сценарийді қақас тіліне, пос тіліне тілбістіп салығы, түп шөп салғанын осы. Қақас тіліне бұл ойыны тілбістен неме Хакасин саблык артизы Кирилл Георгий Султреков, ол аны бастағызылы тоғызын емес. Аның ары көрімген, көрікжелер аны палан боларлар, сезінген боларлар, қайды қаны тіл өткін, қалын, пілістік дергі. Вениамин Михайлович Фельштинский, қайды датен, бұ ойынны үртудіңар, пиктудіңар, шоның арға, олған арға, шит ұлысқа қайды да бұныма керек. Сағызың сенің пик болтыр, үгіріттір бін мен сені неме келістірі, аның ары шүреке істік. Қажын қайды шоқтерге керек, олайлы ойын емес, базы грант алған ойын осы. Істік шапсық сөздер, еледі ескенер, артистер қайзы араласқанлары, үйірді еледі одырғанлар ойын соңның қынығын осы. Олы басқа шерден келген кізінің сағызын, пілізін, пілбаларға пасы, бұстың тоғыстарын қайды палып шалар, қайды түшелер, Рахы Сибирдағы театр, Тұрқысы Герберт Уэллисті қайсын бір дезі тұрқыс бенже, театрларды көрінмей жескіл бенже репертуарда ол ойынны, аның ары аңызы мақтағылық, баластық, базы қайқастық. Базы ойын ұғамындық нек ондайының бір тыныстылы жылы іштпары бұсқан сезінгінді ол аңды позының шығадығы дана немелерін керген. Керген ол видеоя анды, неме шартықынан тұзылыншы, апыде сценады көп неме шоғыл. Сценография сарының, я... Мен сағы жам, қажан режиссер өтірі ойын алызы өтірі сағы жа. Неме керек, қай жи тұз керек, кем андарылы зырғы керек, кем болы зырғы керек, неме кебазан тоныңдырырғы керек, сценыны қайды шазиргі керек, базы шартқы сарен сағынып, бірай өтірі ол сағынған. Аның ары қажын 2015 жылды бұл ғранты басқанды сареннің, ол шөптіскін біздің режиссерларды, өн режиссер театрдың ол Алексей Абдин, бұл шоқты қығырып алып, қайдеді көңіліне кірпіртір кенетінні. Аның ары үрде сағынман Марасға мұнымындық позын қостарын көсіп берген. Марас аны палып, мақтан, сағынша, апазы шоқтері керек, Алексей Алексеевич позы позын көрізін шетіріп берген өзі режиссерға. А режиссер аның көрі қайдиді балғылызып на сақысты өреткен. Бозын көрізді пасқай алынды болған осы. Аның әрі шоқ дейді керек мінді авторский сарының қосыларының бостарың сақыстары шетіріп іштелер. Базы неме кебазақтар сарыны. Кебазақтар сарының бұл ойын фантастика сарының ше. Романтическая притча, драма нозы. Кебазақтар олай немес. Амғы кебазақтар кесір болбасың. Мұның-мұның алындағы іштір кебазақты неме кесірдігі салы келістірі. Аның арымында Мария Максименко аңызы Илияды тоқысы үтсілғын пістің театрға, аның тоқыстарының неме кебазақтары, неме фестивальдарды сабланған, ол пістің неме Ханменген ойынды тоныңдырған, неме Королер ойынды тоныңдырған келістірі көңділеріне жүрейларының фестивалінің көргінді кебазақтар тоныңдырған ойыны немелі тіңшіп сүстігі болған. Аның арамынды Мария Идөк Посарының көріп, неме болған артисті, неме кебе омызын біліп, тоныңдырып, келістірі сағынан шетіріп берген көрік жілерге. Сынып, аның шарқы
Шарт Герман Гуридов. Ол біздің амғы наши артықылар шарытылша көп неме. Неме Европадағы, Западдағы театрлар шерденді шүкшіршер, ебірі-сейбірі айлын шерсетін ол шарытықыларды бір айт олдыры сағынып чей андында режиссер көстен осы. Кемді қайды шарынып зыр ойтыры көст берге, кем қайда шықпарі, қайда шүкшпарі. Мұнда шоқ жерге керек орыстының эффектер еледі болды. Көсарының мұнда Хакасиның шонартизі танықтері керек Татьяна Федоровна Шалгинова, алынша авторский күйлер басылып салған. Пушылды көрік жылырына пазы пренанимына өріндірерге бүгін чезір бі? Амғы түсті біздің театр темденше неме на ойынға пазу қата боқ дерге. Марат Степанович үгірден тос салып, хабынша на ойынға, че ол ойында арылызылар асылық шын неме артистер түртілі кізі. Андақта болсы, бұл ойын өнімі жоқтерге керек режиссер сарының Марас профессиональный көрісінің үгірдің соның тұрғызар бастағы ойын. Ол адальша әнімі талай паза апсақ хімін көйінің. Бұл ойынды паза оқ жоқтерге керек болғаны режиссер, болғаны театр албейінші. Аның көрісі тегі сейдік бүдіргі. Мұнда қосшы сарының, кебазаға сарының талайды қади көздір тергі алақтыр бейін көрік жерлеріне ше. Аңызы седі көк. Нымақтарды алшалар бұл ойынларды, нымақ театрларды еледі барлар. Шепеде шонар ұзында тұрқысқан ойынды асқынық. Аның әрі Марас Степанович сағынша сұды мұқтығы болсын, база көрізі терең арық болсын. Мұнан мұндоқ, мұндарық қайқатсын шоңын қайдейді. Аның өзінде ойыны болшын өзі. Апсық базы талай ол май айды біз базы оқынеме сығарымыз шоңның алынына. Базы бүгін тұрқысшалар біздің ұстық бастығылар префестивалға қайдейді бар келерге. Андары біз ұсшабыз бішіктер, сұрыныс бішіктері көсте біз қайда біздің ойынлар парымында бүйіл сұқын, базы тегі шыл сұқын. Біздің әмді палып шалар ойынны бұрым таста шиырым, Хакастылының аны тұрғысқын Юрий Матвеевич Майнагашев, кемнің Аяз Гелязовтың татар шоңының повестің қостыры, ойын тұқтырға керек. Ойын палышамаңыз. Біз бұл ойыны сұғымыз сандар татар шиырыңыздер. Ипшізінің қады палығылызып, ол көрігін, бірай палан. Қайдейді сағынша ол ойын ғырырғы татарстанызар. Фестиваль ғана ұрылса, көрзіне ертіп, қайдей Хакас шоуны, Хакас театры сабылындырша олардың сабылық оларын. Базы 15 апрелді біздің Юрий Матвеевич Майнагашевтың Хакасиң сабылық артизі, базы заслужный деятелі. Ал тоғылақ шазын бозын танықтапша, аның пұ ойыны ғайдейді тұрғызар біз сценады. Аның мұнымындар біздің театрдың күз-күзінші 8-15 жыл. Яшы тоғыз апаршас өн танықтық қайзынды Юрий Матвеевич базоқ темдінші сағызынды түтші өгін түтші алақтырқын қарқылы отып ойынны тұрғызып зарғы. Аңызы мен сағынчам қадеді орты сағыз бұ ойын қадеді біздің немеді репертуарды боларға керек, тұдыларға керек, базы неме өмедің өмеге берілерге керек, ұлуға арқыстарып сақыз сағалар ойнанар, Юрий Матвеевичтің тұстарында ойнанар, біздің тұзып ойнанар, базамды шетті қайдейді ол ойыны тудып апарсынлар. Тектіңіне емес театр бұстың Тапановтың адын әлшіршен өзі. Аның әрі жоқтерге керек аңызы қалын сағыз. Мұндық бөгіндер. Светлана Николаевна, алғыс болсын пен келпіргінің әрі үшін бұл жылға тұрғысқан бөгіндерің прай келісін и театрның тұғылақ бәрімін ептік танықты бұзаңыр. Аның жоқтар. Алғыс болсын.